Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi menjelang siang. Udah sangat mendung ini. Biasa tetap mancing, cari spot-spot kecil aja teman-teman ya. Kalau di sungai yang besar banjir. Kemarin juga hujan deras. Ini ada spot sangat bagus. Kita coba di sini. Mudah-mudahan ada ikan yang besar-besar. Oke, ikuti terus. Wader babon. Mantap teman-teman. Nyangkut ternyata. Gitu lagi. Ini lagi. Memang mantap. Agak kecil teman-teman. Oke, bilang dia. Babon ternyata. Lepas lagi. Masih dapat lagi. Sambil duduk aja teman-teman ya, sengaja bawa ember
Nah, buat tempat duduk biar nggak capek. Airnya sangat jernih, jadi ikannya lari-lari ya, sana sini, takut sama orang. Nanti dicoba pakai tege yang agak panjang. Nah, ini masih ada. Mantap. Lepas. Ini dia. Babon ternyata. Ini teman-teman. Mantap, mantap, mantap.
Babon lagi teman-teman. Aduh. Aduh, lepas. Besar loh tadi. Nggak apa-apa, cari lagi. Di dalamnya banyak rumput seperti lumut tapi yang kasar itu. Ikannya pada sembunyi di situ. Tapi belum nyangkut. Nah teman-teman, untuk hasilnya seperti ini ya. Tadi pas mancing bader nggak bisa ambil video karena tempatnya yang susah. Jadi cuma bisa ambil video yang mancing bader ya. Lumayan teman-teman, nggak tahu dapat berapa tapi di badernya. Ini lumayan tuh, 2 3 4 dapat 10 badernya. Oke, terima kasih.